Alors j'ai pris ça, le charcutier en bas de la maison. Donc super, merci. Et je crois avec les doigts, je m'en bats les couilles. Ah, avec les doigts, si tu veux. Ouais, en fait, on a un truc par terre. Je crois que ça fait tomber un truc par terre ou quoi. C'est dangereux. Mais toi, t'es pas ouf. C'est sérieux? Genre, ça prend le fromage des autres? T'es sûr que tu l'as bien vu? Non, mais prends un point. Ça va, on s'est sûrement trompé de poêlon, on met en un autre. Donc oui, c'est un peu notre père, c'est un peu notre point commun, le film qui mène sur la famille. Bruno, c'est pas parce que toi t'as plus de fromage que t'es obligé de prendre celui des autres. Merci. Franchement, commence pas là. Parce que j'ai toujours pas eu mon fromage, moi. C'est pas ton troisième, toi? Non, tu te calmes, s'il te plaît. Bon, c'est bon, Bruno, prends le mien. Bah c'est vrai, Elise, t'es pénible. Quoi? Moi? Franchement, Elise, tu casses les couilles. Ouais. On était super contents de se retrouver tous les quatre. Toi, t'arrives, tu gâches tout. Calmez-vous, j'ai pas touché à votre fromage. Te fous pas notre gueule, t'en as plein ton assiette. Et j'ai toujours pas eu un seul bout, moi. Bon, vous me saoulez. J'en ai rien à faire de votre caisse, de toute façon. Pardon? Ça fait des années que je vous mange, je déteste ça. C'est que du lait pourri, de toute façon. Attends, tu te fous de ma gueule? Qu'est-ce que t'as dans ton assiette, là? Bah, comme d'habitude. Du fromage de soja. Bon, sérieux les mecs, c'est qui m'a volé mon fromage? Louis, t'es casse-couille. Bon, les gars, je veux bien être gentil 5 minutes, mais m'accuser, vous êtes chez moi. Donc commencez pas. Seb, ça a toujours été toi le plus gros mangeur, assume ta blague. Attends, je suis le deuxième à m'être fait voler mon fromage, comment veux-tu que ce soit moi? Mais ça veut rien dire. T'as très bien pu te resservir après avoir volé mon fromage. Ouais, et toi alors, soit tu te fous de notre gueule depuis le début, soit t'as tout bouffé en scrène. Mec, t'es casse-couille. Toi, t'es le mec le plus gros que je connaisse.